Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן ריש צדיק ד' סעיף א'. שוין, מ'האלט שוין היינט ביי הבדלה. און מ'וועט רעדן פון די דין פון אתה חוננתנו, פון אויב א מענטש האט פארגעסן, שוין זען. זאגט דער הייליגער מחבר, אומרים הבדלה בחונן הדעת, מ'זאגט חונן הדעת זאגט מען הבדלה. יעצט צוריק גיין א משהו אין history וויאזוי ס'איז צוגעגאנגען, צוגעגאנגען אזוי, ערשט האט מען געמאכט הבדלה אויף כוס, מענטשן האבן נישט געהאט קיין געלט האט מען געמאכט הבדלה בתפילה, נישט געהאט קיין געלט פון, בקיצור ס'איז געגאנגען אפאר מאל אהין און צוריק, האבן חזל געזאגט לאז אלעס בלייבן די זעלבע אז מען טוט ביידע, אזוי זאל נישט פארן כאילו אהין און צוריק אהין און צוריק, עס זאל זיין א גאנצע פורים, איז וועגן דעם טוט מען ביידע, איז די שאלה וועלכע קען זיין אז די עיקר, ס'דא וואס זאגן די עיקר איז ביים דאווענען, ס'דא וואס זאגן די עיקר איז אויף די הבדלה, לאמיר זעהן. אבער למעשה דארף מען טוהן ביידע, לכתחילה דארף מען טוהן ביידע, און איך גיי יעצט אויסשמועסן וואס איז זיין אויב איינער זאגט נישט איינס פון זיי. אמרנו הבדלה בחונן הדעת, מען זאגט בחונן הדעת זאגט מען אתה חוננתנו ואם טעה ולא הבדיל, אויב ער האט נישט געזאגט אתה חוננתנו איז משלים תפילתו, ענדיגט ער צו, ס'הייסט א מענטש האלט אינמיטן דאווענען ער זעט ער האט נישט צו ער האט נישט געזאגט די אתה חוננתנו, פארט ער ווייטער ואינו חוזר ער פאנגט נישט אן אנהייב, מפני שצריך להבדיל על כוס, ווייל ער גייט מאכן אויף די כוס איז כוס איז גענוג, ואם טעם קודם שהבדיל, אויב ער האט געגעסן פאר ער האט געמאכט הבדלה על הכוס, צריך לחזור להבדיל בתפילה. גרויסע חידוש שטייט דא. שטייט דא א מענטש האט געמאכט א טעות געגעסן, ס'קען זיך טרעפן, קען זיין מענטשן let's say וואס זענען נישט אין בית מדרש אדער איך ווייס whatever, איינער אינדערהיים ער כאפט זיך נישט, ס'קומט מוצאי שבת און ער עסט אן הבדלה און אן זאגן און אן דאווענען, איז די דין איז ער האט א הא? That's it. ס'הייסט אפילו געווענליך דארף מען נישט איבערדאווענען ווייל מען גייט פארלאזט זיך אויף די כוס, דא זאגט מען אזוי ווי א קנס, דאס אז ער האט נישט, דאס אז ער האט געגעסן דארף ער יעצט איבערדאווענען, דארף ער יעצט איבערדאווענען, אין די ביאור הלכה האט ער א שאלה דא, וואס וועט זיין ביי מלאכה, אז א מענטש טוט א מלאכה, דאס קען אויך קען געשען, יא, א מענטש בטעות געמאכט א מלאכה. מוצאי שבת. האט ער געטון אנגעצינדן פייער. יא, פאר, יא, מען זאגט נישט, מען טוט עס נישט פאר. זאגסטו מען צינדט אן לעכט פאר די הבדלה? יא, ס'איז א גוטע שאלה. So, דער משנה ברורה איז מסביר והיינו שלא אמר ברוך המבדיל מתחילה, דאס הייסט, ער האט נישט געדאווענט, ער האט נישט געזאגט ברוך המבדיל און ער האט געטון קיין מלאכה. דאס הייסט ביי מלאכה איז די העלפט ברוך המבדיל, עס העלפט נישט ביי עסן, עס העלפט נאר ביי זאך, עס העלפט נאר ביי מלאכה און ער האט דאס נישט געטון ביידע. Right, אזוי שטייט דא, יא. אזוי לכאורה שטייט דא, right, דאס איז די חידוש, אבער ער איז זיך מסתפק אין דעם, עס איז פשטות, כ'מיין ער ענדיגט צו, דאכט זיך ער ענדיגט צו ספק ברכות אז מ'זאל נישט, דארף אריין קוקן נאכאמאל, I don't remember. איך מיין אזוי אין להחמיר בדיעבד, יא. קיצור, ווייל ס'איז טאקע נישט קלאר, קיצור, אבער ביי ביי עסן, אז איינער עסט שטייט דא קלאר אז מ'דארף איבערדאווענען ס'איז אזוי ווי א קנס. זאגט די הייליגע משנה ברורה, אומרים הבדלה, מ'זאגט הבדלה. ואפילו אם נזדמן שהבדיל על כוס, מקודם, אפילו בעצם הבדלה גייט מען רעדן שפעטער, אבער דא רעדט מען פון די אתה חוננתנו, ס'איז אפילו לאמיר זאגן ס'האט זיך געטראפן אז א מענטש האט געבענטשט אויף א כוס פארדעם, צו מ'קען לכתחילה דאס טון, וועט מען בעצם האפן וועט מען בעצם לערנען שפעטער, אבער אויב א מענטש האט עס געטון יעצט, ער האט געמאכט הבדלה פארן דאווענען, איך ווייס איינער געדארפט emergency אוועקלויפן, איך ווייס זיין ווייב האט געדארפט, איך ווייס ארבעט אין שפיטאל, זי מוז שנעל אוועקלויפן און האלט פאר מעריב, יעצט גייט ער לויפט ער און זאגט מאכט הבדלה פאר זי, כל מקום צריך להבדיל בתפילה גם כן. והיא עיקר מצוות הבדלה היא דאורייתא דרבנן, עיין מה שנכתב לקמן, בסימן רצ ו, בעזרת השם דאס איז אין two days מסתמא. בחונן הדעת, שטייט דא אזוי, חונן הדעת שטייט אזוי, אז מען מאכט הבדלה בחונן הדעת, קבעו ברכה זו, פארוואס האט מען עס געלייגט דא? מפני שאסור לתבוע צרכיו קודם הבדלה. אז מען ווייסט, אזוי ווי מען ווייסט איז אסור צו דאווענען צרכיו אין שבת, מען טאר נישט סתם בעטן, ממילא האט מען אריינגעלייגט איך גיי דאך יעצט אנהייבן, די ערשטע ברכות איז דאנקט מען דעם אייבערשטן, איך גיי יעצט אנהייבן צו בעטן, האט מען געמאכט זאג אתה חוננתנו. יא, אבער וואס איז מיט די פשוט'ע, בעצם די פשוט'ע. זאכן וואס מען בעט יא, דאס איז א באוויסטע דין, כ'מיין זיי ברענגען עס פון שם ירושלמי, די ירושלמי זאגט אז אויב תפילות וואס איז קביעה'דיג, למשל רחם נא בעט מען, יא, מ'זאגט רחם מען בעט פאר על המזון, בקיצור מען בעט פאר אסאך, למשל ביים אין אנדערע פלעצער, יקום פרקו קען זיין, אבער אלעס וואס איז קביע, ס'איז קביע מטבע שטבעו חכמים, כאילו א קביעה'דיגע זאך קען מען, עד כדי כך אפילו בעצם גאנץ דאווענען וואלט מען וואלט געווען עכט א תירוץ פאר דעם, דאס איז א שטיקל שאלה וואס אסאך רעדן דא וועגן דעם, איז ווייל בעצם די כ'מיין דער רשב"א פרעגט עס, אויב איך געדענק גוט, דער רשב"א פרעגט אז בעצם וואלט מען געדארפט אלעס זיין מותר, ווייל מ'האט געוואלט, בעצם וואלט מען געקענט אלעס דאווענען שבת, ווייל אלע תפילות הייסט זאכן וואס חכמים האבן קובע געווען. בקיצור דאס איז א שמועס וואס איז דא דא. אבער למעשה אזוי שטייט דא אז מ'קען נישט. און בעצם אויף די דין אליין איז דא א סתירה, if somebody remembers good, איז דא א שטיקל סתירה ווייל ממש פריער, אפאר סימנים צוריק, רס"ג, דארט רעדט מען פון א מענטש זאגט די אלוקים יחנני, און דארט איז אויך די גאנצע שאלה, און דארט שטייט אז מ'קען אפשר יא זאגן פאר מ'דאווענט. קיצור, שוין, whatever, let's go ווייטער, ס'איז בעצם נישט אזוי וויכטיג פאר יעצט, למעשה דארף מען דאס זאגן דעמאלטס, שוין. מנהג פשוט אתה לומר אתה חונן, מ'זאגט אתה חונן, עד לאנוש בינו ואחר כך אתה חוננתנו. איך פערזענליך פלעג פלעג נישט טון אזוי, איך פלעג האבן א טעות. איך פלעג זאגן, איך געדענק נאך די ערשטע מאל, איך געדענק ווען מיין טאטע האט מיך געזאגט, האט מיין טאטע מיך געזאגט אינגאנצן. שפעטער, עפעס איין מאל האב איך מסתפק געווען, בין געגאנגען פרעגן איינעם, און יענער זאגט מיך, ניין, מען פאנגט אן פון אתה חוננתנו. so, אפאר יאר האב איך אזוי געדאווענט, ביז I decide again צו פרעגן, און איך האב אויסגעפונען אז ס'איז געווען א טעות, יענער האט מיך איינגערעדט. יעצט די דין איז אזוי, די דין איז אז א מענטש וואס פאנגט אן מיט אתה חוננתנו שטייט דא, ואם התחיל מאתה חוננתנו ואילך יצא בעצם למעשה האסטו יוצא געווען, but פארשטייט זיך you have to start פון אתה חונן. ואם שכח להתפלל, אויב א מענטש האט פארגעסן להתפלל, מתפלל שחרית שתיים, א מענטש האט פארגעסן דאווענען מעריב let's say, עס איז געווען דא איינמאל איינער וואס האט אזוי געפרעגט, ער for some reason איז געווען זייער busy whatever, איך ווייס נישט פונקטליך וואס איז געווען, ער האט נישט געמאכט הבדלה און נישט געדאווענט מעריב, איז די דין איז אז מעריב דארף מען דאווענען מארגן, ואינו מתפלל שחרית שתיים ואינו מזכיר אתה חוננתנו לא בראשונה ולא בשניה, מען זאגט נישט אתה חוננתנו because עס איז דערנאך, במה דברים אמורים, כשכבר הבדיל מאתמול על כוס, ווען הבדלה אויף כוס האט ער יא געמאכט, אבל אם לא הבדיל על הכוס כלל און יעצט האלט ער שחרית זונטאג צופרי, דיש לו עדיין חיוב מצוות הבדלה ווייל ער האט גארנישט געטון, איז יזכיר אתה חוננתנו בשחרית בתפילה שניה שהיא להשלמה מאכט ער ביי די צווייטע ביי די צווייטע תפילה מאכט ער זאגט ער אתה חוננתנו און די רב דינגט זיך דא מיט דעם און ס'איז דא א מחלוקת אין דעם דא, ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז דא א מעשה וואס כ'האב געזען צוגעברענגט, איינער ברענגט צו א מעשה מיט בריסקער רב, א גאנצע מעשה אז א רב האט געזאגט טאקע מ'זאל טון די צווייטע, בריסקער רב האט געהאלטן ניין מ'דארף טון די ערשטע ווייל ס'האט צוטון מיט די ערשטע תפילה. און ס'איז דא א סברה אין דעם, ווייל די ווארט איז דו דארפסט. right, דא וועגן דעם, דאס איז די סברה וואס שטייט דא, אזוי ווי דו טענה'סט, משנה ברורה פסק'נט אזוי ווי דיך, אז די צווייטע איז להשלמה מיינט דעמאלטס מאכט מען אתה חוננתנו. אבער אויב די סברה וואס מ'האט פריער געזאגט, בעצם וואס ער ברענגט דא פריער, אז פאר דו בעטסט צרכיו, דארפסטו זאגן אתה חוננתנו, איז דארף עס זיין די ערשטע תפילה, עס האט נישט צו טון דווקא מיט די מעריב אנשטאטס מעריב. דאס איז די סברה זיך צו דינגען. כ'מיין למעשה טוט מען אזוי ווי ס'שטייט דא. איך האב נאכגעקוקט, עס איז גאר אסאך נעמען אזוי אן אזוי ווי שטייט אין משנה ברורה. די מעשה מיט די בריסקער רב איז something else, okay, שוין. next. דאס דאס וואס זאגט די רב, I'm sorry, די רב נעמט יא אן אזוי ווי דאס איז די משנה ברורה, לגבי פריערדיגע דינגט ער זיך, okay, let's not go back. ער נעמט אויך אן אז וואס אז מען זאגט ביי די צווייטע, אזוי ווי רבי אהרן האט געטענה'ט אז ווייל די צווייטע איז השלמה. ג. וואס שטייט דא ג? ג שטייט ואינו חוזר און ער דארף נישט צוריק גיין ווייל ער קען זיך פארלאזן ער גייט יעצט מאכן אויף א כוס, היינו לכתחילה מצוה להבדיל בין בתפילה ובין בכוס, והכא דעבד סומך עצמו על מה שיבדיל אחר כך על הכוס, דא קען ער זיך פארלאזן אויף די כוס, מכל מקום, אסור לעת עתה במלאכה עד שיבדיל הכוס, ער טאר נישט יעצט טון קיין מלאכה ביז ער איז מבדיל אויפן כוס, או שיאמר על כל פנים המבדיל הקודש לחול, כמו שכתוב סוף סימן רצ ט אז מען טאר נישט טון קיין מלאכה פאר מען זאגט המבדיל הקודש לחול. ואם טעם, ואם טעם, אויב ער טועם געווען, דארף ער צוריק גיין דאווענען אויך. ואף אגב דקיימא לן בסימן רצ ט, סעיף ה, דאם טעה ואכל קודם הבדלה, יכול להבדיל אחר כך. מען מעג מאכן הבדלה נאכדעם, מען דארף, יא. כל מקום כאן דטעי גם בתפילה קנסינן ליה. פאר וואס דו האסט עס ביידע נישט געטון, איז ערגער, מאכט מען א קנס, וצריך לחזור להתפלל להבדיל בתפילה. זאגט די הייליגע מחבר בית, טעה ולא הבדיל, א מענטש האט געמאכט א טעות און נישט געמאכט קיין הבדלה ביי תפילה, ואין לו כוס בלילה, וסובר שאף למחר לא יהיה לו כוס. ער מיינט אז מארגן וועט ער אויך נישט האבן קיין כוס צו קענען מאכן הבדלה, איז די דין איז צריך לחזור ולהתפלל דארף ער איבערדאווענען נאכאמאל, און אויב ער האט איבערגעדאווענט then he's good to go. זאגט די הייליגע משנה ברורה, היי, וסובר אף למחר, דאם מצפה שיהיה לו למחר, אויב ער מיינט מארגן וועט ער יא האבן, יכול לסמוך על זה שיבדיל למחר על הכוס, לקמן בסימן רצ ט, סי' ואין צריך לחזור התפלה, דארף נישט איבערדאווענען. וואס? ביז מארגן? אזוי מיין איך, יא. וואס איז מיט מלוה מלכה? דאס וואס מיך באדערט אויך, וואס איז מיט מלוה מלכה? איך ווייס נישט. צריך לחזור להתפלל, זעט זיך אויס that's the right thing to do, אזוי זעט אויס דא. ער גייט דאך דאווענען מארגן. איך ווייס נישט, האט מיך געבאדערט אויך, איך בין נישט 100% זיכער די תירוץ, אפשר, could be we'll change our mind ווען מען רעדט לערנט רש צדיק ט', ווייל בעצם בין נישט אזוי, איך קען געדענק נישט אזוי גוט די רש צדיק ט', so דארף עס, כ'מיין כ'האב עס געלערנט אליין זייער שנעל אן די כולל, so, הע? ווייל די. א מלאכות איז easy, מ'קען זאגן ברוך המבדיל קודש וחול גייט שטיין דארט, that's easier, but עסן, וואסער, ניין, אזוי מיין איך, ניין, עס העלפט נאר, וואסער קען מען טרינקען פאר הבדלה, that's it, דאס וועט מען שוין זעהן. צריך לחזור ולהתפלל, דארף מען נאכאמאל דאווענען, איז געשטאנען דא, וואס איז געשטאנען נאך ווען דארף מען נאכאמאל דאווענען, אבער אויב ער וועט נישט האבן נישט היינט און נישט מארגן, האט נישט קיין פלאן צו האבן כוס, איז די דין איז אז ער זאל נאכאמאל דאווענען. למעשה היינט איז זייער שווער זאל נישט זיין אזא פאל למעשה, יא, אז זאל נישט האבן קיין כוס. okay we'll see. צריך לחזור להתפלל היינו כשעקר רגליו, ווען ער איז שוין געענדיגט דאווענען, או כשסיים תפילתו ואינו רגיל לומר תחנונים אחר תפילתו, א פאל ווי ער זאגט נישט אלוקי נצור, ער זאגט נישט גאנצע זאכן דארט, דינו גם כן כעקר רגליו, הייסט אזוי ווי ער האט שוין געענדיגט דאווענען, כדלהלן בסימן קי"ז, סעיף ה, עיין שם, איז חוזר לראש, דעמאלטס אויב ער האט שוין געענדיגט, איז די דין איז חוזר לראש דארף ער נאכאמאל אנהויבן דאווענען. ואם לא סיים עדיין תפילתו, אויב ער האט נישט געענדיגט דאווענען, איז חוזר לברכת אתה חונן. אויב ער האט נישט געענדיגט דאווענען, גייט ער צוריק צו אתה חונן, מי אם נזכר קודם שומע תפילה לא יחזור, אלא יאמר אתה חוננתנו בשומע תפילה, דעמאלטס זאגט ער אתה חוננתנו ביי שומע תפילה דארט. וכשמבדילין בתפילה, אומרים אבינו מלכינו החל עלינו, ווען מען מאכט ביי תפילה זאגט מען דאס דאס והיא בקשה והיא מעין שומע תפילה יא סא שומע תפילה איז בקשה און דאס בעצם די גאנצע פסוק זאגט מען דו ביסט דער רבונו של בעצם א א הודאה די גאנצע אתה חוננתנו נאר ס'דא איין חלק וואס מען ענדיגט צו אבינו מלכינו החל עלינו איז דאס אביסל א בקשה אויף דעם שטימט עס יא אריין די כל כל הבקשות מי אם יש לו כוס יסמוך על כוס ולא יאמרנו בשומע תפלה. דווקא דו ביסט דער פאל וואס מען רעדט דא, דו גייסט נישט האבן קיין כוס, זאג איך דיך, האלטסט דא, זאג עס יא, זאג עס נישט. אבער אויב א מענטש, א נארמאלער מענטש וואס גייט האבן א כוס, האסט געענדיגט, דו האלטסט אפילו נאר ביי אתה I'm sorry, האלטסט נאר ביי דיין, יא? זאגט מען עס נישט. כיוון דמעיקרא שכח ולא שייך כל כך שומע תפלה, ווייל ס'בעצם קומט עס נישט אזוי שטארק אריין דארט, זאגט מען עס נישט. okay, צוויי פיצי סעיפים דא, שטייט אזוי, דריי, I'm sorry, איינס האט נישט קיין משנה ברורה. תשעה באב שחל להיות באחד בשבת, זונטאג, און לכאורה ער גייט נישט האבן קיין כוס מוצאי שבת. right, נאר זונטאג נאכט. ולא ולא הבדיל בתפילה, אין צריך לחזור להתפלל, כיון שמבדיל על כוס במוצאי תשעה באב. די מוצאי תשעה באב, דאס איז ער קען זיך פארלאזן אויף יענע כוס, ער דארף נישט טאקע נאכאמאל דאווענען. נישט דא קיין משנה ברורה זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד' במקום שאמרו אינו חוזר להתפלל מיד כשסיים הברכה אין לו לחזור אף על פי שלא פתח בברכה שלאחריה די פאל וואס איך זאג גיי נישט צוריק במקום שאמרו שאינו חוזר להתפלל מיד כשסיים הברכה אין לו לחזור ווען עס געענדיגט אתה חונן הייסט שוין דערנאך און דו גייסט נישט צוריק אף על פי שלא פתח בברכה שלאחריה אפילו האסט נישט אנגעהויבן די נעקסטע ברכה הייסט שוין געענדיגט. ד. כשסיים הברכה, היינו כשהזכיר השם של סיום הברכה, אז געזאגט די די שם, דאס הייסט שוין געענדיגט א ברכה, דאס הייסט, ער זאגט ברוך אתה השם פון חונן הדעת, די שם הייסט שוין okay, finish, it's over. וזה מקרא כאילו כבר סיים it's דערנאך. ס'דא וואס האבן א שאלה צו זאגן למדני חוקיך, דא מישט לכאורה משנה ברורה זאגט אז נישט, און תהילים דוד אויך אז ס'וועט נישט העלפן, און תהילים דוד האט א גאנצע הסבר פארוואס נישט. היי, זאגט די הייליגע מחבר נאך איין סעיף, נו שם נישט איינער חוזר, אם רוצה להחמיר על עצמו, א מענטש וואס זאגט ניין, איך האב נאך קיינמאל נישט פארגעסן אתה חוננתנו אין מיין לעבן, בקיצור וויל ער עס איבערטון, שטייט דא די דין איז ער מעג. אם סיים תפילתו רשאי מעג ער, אבל אם עדיין לא סיים תפילתו אינו רשאי לחזור. אויב ער האט נאכנישט געענדיגט, קענסט נישט אינמיטן דאווענען צוריק פארן פריער און כ'זאג איך וויל אנהייבן פון אנהייב. נישט מיר געבן אזא. Right. ווייל דארט האט מען גערעדט פון איינער וואס מוז איבערדאווענען ווייל ער האט נישט קיין כוס, right? איז דארט איז געשטאנען. Right. ס'הייסט אויב דעמאלטס חוזר ראש, אם לא סיים עדיין, ס'הייסט חוזר לברכת התחונה. Right. ווייל כ'מיין דארט איז די ווארט איז ווייל דארט, יא, so ער מוז איבערדאווענען, איז איינער וואס מוז איבערדאווענען הייסט נישט אזוי ווי א הפסק, אבער אויב איך דארף נישט איבערדאווענען, ווערט עס א הפסק פארוואס? ווייל אזוי ווי ס'שרייט שיין די ערשטע משנה ברורה דא, ווייל די ערשטע משנה גייט מסביר זיין דא אז די אז די איינער וואס בעצם ביסטו פטור, דו decide סט איבערצוטוהן, הייסט עס אזוי ווי א נדבה, איז צו מאכן חצי חצי, אזוי מיין איך די תירוץ איז, לכאורה, דו פרעגסט זייער א גוטע קשיא, אז פריער זאגט ער דארפסטו יא צוריק גיין אתה חונן, דא זאגט ער דו קענסט נישט, לכאורה דאס דארף זיין די תירוץ, הא? די פאל ווי מ'גייט יא צוריק let's say יא. Right, דאס איז אויך פעלער ווי מ'דארף טאקע. דא איז א בתורת נדבה, לאמיר זען, איין, עס שטייט רשאי, בעצם דארף מען נישט, ער מעג. בתורת נדבה, עס האט א דין אזוי ווי א נדבה. ועיין לעיל, סוף סימן ק"ז, דאין להתפלל נדבה אלא מי שמעכב בעצמו זריז וזהיר כשיתכוון, און איך מיין דארט ברענגט מען זייער אסאך אז היינטיגע צייטן זאל א מענטש דאס נישט טון, because א מענטש קען נישט זאגן אז איך גיי איבער דאווענען. דאכט זיך ס'איז דא א אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע הספד האט ר' משה האט געהאט געזאגט אויף זון, ער האט געהאט א זון א גאר גרויסע תלמיד חכם איז אוועק, א יונג, כ'מיין א זון איז עס געווען, אדער א איידעם, maybe I make a mistake, maybe איז א איידעם, האט ער געהאט געזאגט אויף אים ביי זיין לוויה אז ס'דא אז ס'שטייט אז אויב איינער מאכט א טעות און טוט נאכאמאל, און ער האט א פאל ווי למשל יעלה ויבוא צו איך ווייס אויב די צווייטע מאל האסטו געמאכט א טעות האב איך נישט מורא עסט אינזין האבן טוה נישט איבערדאווענען ווייל אויב האסט צוויי מאל געהאט א פראבלעם דעמאלטס די דריטע מאל וועט נישט זיין בעסער. ער האט געזאגט זיי דעם זון צו זיין איידעם, I don't remember who it was, maybe make a mistake, די אלע פראבלעמען איז נישט דא, אויב ער זאגט ער גייט what's it called, ער איז fully focused און האט נישט האבן קיין פראבלעמען. קיצור, אינו רשאי, וואס איז געשטאנען דא אינו רשאי איז ער קען נישט אינמיטן צוריק גיין צום אנפאנג, דכיון דאינו צריך לחזור הוי הפסק איז עס א הפסק. Okay. Okay, זייער גוט, א גרויסן שכוח, thank you so much.